Laos sian dia marnida Toba, sai tongtong do apala uli berengon. Lumobi molo niida sian inganan parmeaman na digoari Rumah Pohon, na adong di Desa Tarabunga, Kecamatan Tampahan, Kabupaten Toba. Apala tangkas ma tarida haulan ni Tao Toba i. Nunga andorang sian 3 bulan na salpu diparade inganan on gabe parmeaman, jala andorang sian i, hira torop do angka pardalan-dalan na ro marmeam tu inganan i. Hinorhon uli ni parmeaman i, lumobi muse dibaen godang ni bona ni tusam, na mambaen inganan i linggom jala apala suman ma inganan laho marangan-angan, huhut mandai tabo ni kopi na digadis ni partiga-tiga di inganan i. Sian Rumah Pohon on apala talpak do tarbereng Pulo Sibandang, Pulo Samosir dohot Huta Ginjang di luat ni Tapanuli Utara. Alai tumabo ma ro marmeam tu inganan on sanga botari laho marnida partuat ni mataniari. Nama tempat kita ini wisata Rumah Pohon Desa Tarabunga, bertempatan di Dusun 1 Tarabunga. Dibuka ini sudah kira-kira kurang lebih 3 bulan yang bisa dinikmati oleh pengunjung di sini, keindahan pemandangannya. Yang kedua, kesejukan pengunjung dan menikmati matahari terbenam kalau di sore hari. Nah, itulah yang bisa dinikmati. Ada juga kita fasilitasi tempat-tempat duduk yang serba kita bikin sendiri dan ayunan-ayunan untuk anak-anak. Mudah-mudahan usaha ini makin ke depan makin lancar. Kita akan berusaha untuk mengembangkan lebih cantik lagi, lebih menarik lagi pengunjung-pengunjung yang datang sama tempat kita ini. Nuaeng on ndang haru apala dipangido nasida dope hepeng sian angka pardalan-dalan na ro marmeam tu inganan on, sai do holan margogo sian tiga-tiga na mangalului pangomoan. Ditagam nasida do boi muse pauli inganan i asa lamu denggan, anggiat tung lamu torop angka pardalan-dalan na ro marmeam tu inganan i. Sian Toba, Toba TV mambaritahon.